Assalamualaikum Hai semua ketemu lagi di channel youtube resep mama caca Di video kali ini saya mau buat kue tradisional Ini namanya kue kiswi Rasanya enak banget Manis dan gurih Teksturnya lembut dan kenyal Mau tahu cara membuatnya? Yuk tonton terus videonya sampai habis Dan jangan lupa dukung channel mama caca dengan cara subscribe, like, komen, dan tekan tombol loncengnya juga agar kalian tidak ketinggalan resep terbaru dari kami. Terima kasih. Langkah pertama, siapkan bahan taburan. Di sini saya menggunakan 150 gram kelapa parut, sejumput garam, kemudian aduk rata. Setelah bahan tercampur rata, tambahkan satu lembar daun pandan yang sudah dipotong-potong. Dan ini siap untuk dikukus. Sebelumnya saya sudah panaskan kukusan menggunakan api sedang dan ini dikukus selama 7 sampai 10 menit. Setelah 10 menit Dikukus, ini kita angkat dan disisihkan. Siapkan panci, masukkan 250 gram gula aren, 750 ml santan yang saya ambil dari satu butir kelapa, seperdua sendok teh garam dua lembar daun pandan yang sudah saya potong-potong. Kemudian ini kita masak hingga gula larut. Tidak perlu sampai mendidih, cukup hingga gula larut. Ini kita masak sambil diaduk terus agar santannya tidak pecah. Setelah gula larut ini kita angkat dan biarkan hingga suhu ruang. Langkah selanjutnya, di sini saya sudah siapkan 300 gram labu kuning, kemudian ini kita kukus selama 15 menit hingga empuk dan lembut. Setelah dikukus, ini kita pindahkan ke wadah yang lebih besar. Kemudian kita haluskan di sini saya menggunakan whisk. Kalau kalian ingin menggunakan blender juga boleh agar hasilnya lebih halus. Setelah labu kuningnya halus, tambahkan 200 gram tepung terigu. 150 gram tepung tapioka kemudian kita aduk sebentar masukkan santan yang sudah dingin sambil disaring, Masukkan santan sedikit demi sedikit sambil diaduk rata. Setelah dipastikan semua bahan tercampur rata, ini siap untuk dimasukkan ke dalam loyang. Sebelumnya, saya sudah siapkan loyang dengan ukuran 20x20 20 cm dengan tinggi 5 cm. Kemudian, ini kita olesi tipis-tipis dengan minyak. Setelah selesai, masukkan loyang ke dalam kukusan. Yang telah dipanaskan sebelumnya, masukkan adonan ke dalam loyang. Aduk terlebih dahulu adonan sebelum memasukkan ke dalam loyang. Masukkan semua adonan ke dalam loyang sambil diratakan. Kukus selama kurang lebih 35 menit atau hingga mateng. Dan ini hasilnya setelah kita kukus selama kurang lebih 35 menit. Ini hasilnya sudah set dan siap untuk diangkat. Dan tunggu hingga kuenya benar-benar dingin, baru keluarkan dari loyang. Setelah kuenya benar-benar dingin, sisir pinggiran loyang menggunakan spatula plastik. Lalu tinggal balik, dan hasilnya seperti ini. Ini cantik banget. Lanjut, kita potong-potong untuk ukurannya, bisa disesuaikan dengan keinginan masing-masing. Ini saya tunjukin satu bagian. Ini hasilnya cantik banget, lembut dan kenyal. Lanjut, kita potong-potong kuenya. Nah, ini sudah saya potong menjadi 40 bagian. Langkah selanjutnya, baluri kue dengan kelapa parut. Nah, ini dia kue kaswinya udah jadi dan siap untuk dihidangkan. Terlihat teksturnya kenyal, dan ini sangat lembut. Kita coba dulu, bismillahirrohmanirrohim, dan mm, ini rasanya enak banget. Manisnya pas, gurih dari kelapanya juga dapat. Resep ini recommended banget, kalian wajib coba di rumah. Silahkan coba di rumah, dan jangan lupa share video ini jika bermanfaat. Terima kasih sudah nonton video kami, dan sampai jumpa di video selanjutnya.